Ma am jàmm. Su ma ñëwee dootuñu am jàmm. Ku ne xam ne seen robe bi ñu sol dafa cher. Lu waay mën a wax xam ne Gambien dafa mën a sañse pire. Solu nañ moom pire sax. Dañoo ñeme jënd. Donc dépense bi ñuy def balaa may ñëw rek, c'est extra, mënu ma leen ko fay. Mais mbaa xam nga ni table yi ñu bari lekkuñu parce que nit ñi dañu bari ba am na ñu jënd table ñoo xamante ni lekkuñu, naanuñu parce que amatuñu woon fuñ leen def, lekk bi dafa gaaw a jeex parce que nombre bi dañu xaw a Wally la, Wally la, fii bu Wally di ñëw lu ne possible. Mais lan mooy N baadiŋolu, ŋa a je Wally Seck a ye kuma soto ka miŋ fo Gambiyanolu la kuwo to, kabiriŋ a la programoo bota a la, n si a fo miŋ keta gala dinner ti. Ali se n follow Instagram Give Thanks TV 1, Facebook Give Thanks TV, wo bee le kaŋ. N baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke, n be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe tu ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋ, ali ye a maa ka a press, i be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Wally Seck a kumata Gambiyanolu la kuwo la le, kabiriŋ a la programoo bota a la, miŋ keta gala dinner ti, Kogo Ocean, miŋ keta sibitoo miŋ tambita. Ŋa a je Wally kumata, kabiriŋ i be a ɲininkaa kaŋ kuwolu le meŋ be dendiŋ wo fannaa siifaa la. Wally ye a tandi ka a je ko, moo bee ye a loŋ ne Gambiyanolu ka tambi kuwo miŋ na, puru ate ɲaatotaa soto, walla a ye wiinoo soto aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, Wally Seck ye Gambiyanolu tentu baake baake, ka a tandi ko Gambiyanolu parewo noo le, anduŋ fanaŋ i ŋaniyoo seneyaata aniŋ fannaa jamaa, i ka sandiroo fanaŋ ke aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Kabiriŋ i ye a ɲininkaa meŋ keta domoroolu la fannaa ti, a ko, moo bee ye a loŋ ne Wally mu meŋ ti, niŋ Wally naata, kuu wo kuu se ke noo le aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, komi bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, kuwo niŋ diyaamoo naata siyaa baake, kabiriŋ programoo ɲiŋ bota a la, moo jamaa fintita ka a tandi ko, ɲiŋ keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a keta nimisoo le ti, miŋ ye a tinna i dunta jee, bayiri doolu ye a je ko, kabiriŋ i ye taabuloo saŋ, niŋ i be a hayima la ka a juubee, a bi taa fo 55,000 i ye taabuloo saŋ miŋ na. Bari doolu be jee faŋ i maŋ domoroo ke noo aniŋ fannaa jamaa. Wo naata ke moo jamaa ye nii kuyaa niŋ balafaa ti, ŋa a je a be a kono, komediyanoo miŋ i ka a kumandi Baba Jah, ate fanaŋ kumata le, kuwo miŋ be dendiŋ wo fannaa la. Bari n be Wally Seck la kumakaŋo tandi la la tariyaa kono, janniŋ n be wo tandi la foloo, n be kumoo doo tandi la, miŋ keta Baba Jah ye kumakaŋo miŋ fo. Kabiriŋ programoo bota a la, komi Baba Jah ye a tandi ka a je ko, wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko balafaa baa lem, miŋ keta a ye kodi jamaa miŋ dundi jee, walla kodi jamaa miŋ dunta jee, wo koolaa i maŋ domoroo ke noo, i lafita a la ɲaameŋ aniŋ fannaa jamaa. N be wo juubee la tariyaa kono, ŋa naa Wally Seck la kumakaŋo ko, a ye miŋ soto ka a fo Gambiyanolu la kuwo to tariyaa kono, n baadiŋ. This is the bullshit that happened yesterday. Te seen musique bi sax baaxut. Ku déglu musique, ku xam lii bi, seen lifin bi, seen lii bi, seen set bi, noise la dee génne. Seen set bi sax baaxut. Noise la dee génne. Wally have to force his voice so that people can fucking understand lan la moo, bass bi moo bari. Du, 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 du rek nga dee dégg. Xam nga, the bass was too much. Okay, if you guys are organizing a show, wax leen nit yi dëgg. If you tell Gambians, come and, you know, come and support us. And I saw a video. These people, this so-called homo global, blah, blah, bullshit. Ñu ngi doon wax ne, waaw, lekk dina am. People will come. They will enjoy. You guys are welcome. Come here. We are, you know. But where are those food they are talking about? Let's be honest to each other. This is a show. People pay their money to fucking go and enjoy. Démb foofu feesut de. Foofu feesut de. Ku fa demut, yow yaa xamut. Ku fa demut, yow yaa xamut. There are a lot of spaces. If you are there, danga xam ne fii feesut. Feesut. Because it's just like léegi Gambian baa ngi xam ne léegi ma dem si show ak dance bi moo ma gën a ma dem si dinner bi. Because léegi dem si dinner amul njëriñ. Dem si dinner amul benn njëriñ. Because you're going to pay your 3,500 per person, you go there, lekk amut. Lekk amut. Démba, benn brother moo taxaw. Booy kooku acide la amee, acide bi la toj in front of everybody. Because of lekk bi amut. Acide bi la toj. And I don't blame that brother. He was upset and he have the right to be upset. And he paid his money. That brother, he came there moom ak jànqam. Jànq bi sax dafa rusoon. Ma ne jànq bi ne, bul rus de, lu mu def, lii la war a def, and it's unacceptable. This is wrong. It's wrong. What is wrong is wrong. Nañ leen bàyyi di toog di wax ne waaw, man dema woon si gala dinner bi sax pour lekk, man dama demoon pour enjoy. Waaw, dewma. Hey, what is wrong is wrong. What is wrong is wrong. This is not a show. This is not a dance. Yéen a ñu invite. You sell us the ticket. We bought that ticket. You guys should be honest to people. But don't come here and fucking disrespect people. You bring people and then the shit was crazy. The bass was fucking up. Everything was fucking up. Seen show bi démba sax neexut nu mu war a neexee. Neexut nu mu war a neexee. Nañ waxante dëgga. Bàyyi leen di rip people off. I am a concerned Gambian and I have the right to fucking complain. Even su ma lekkut sax, but I have the fucking right to complain. Démba joolaa yi ñoo doon jooy. Xam nga joolaa ak yàpp. Xam nga joolaa yi moom, ñoom su ñu lekkut yàpp moom dañ dee jooy. Démba joolaa yëpp a doon jooy. Hay, maa ngi fa gis suma benn sister, Fatou Badji, mu ngi jógee ba America. Lekk bi jeex, suma sister bi start di yuuxu, di jooy. Suboo tija, suboo tija, bari ko joolaa buka suboo domo. An ka suboo domo, banna sanni, banna sanni. Joolaa doŋ ne be complain la kunu, ɲiŋ dulaa. Joolaa doŋ ne be complain la. Joolaa doŋ mu ye buka suboo domo. So joolaa bee be jikiriŋ ne ko, m bi taa Wally Seck la suboo bi jee le. Joolaa naata i ye a tara suboo bee domo. Ha? I ye a je le fuloo ntolu ka tara sundiŋ. Fuloo ka tara sundiŋ. Bari what is wrong is wrong. I ye a moyi le, moolu ka taa le, nte la taabuloo, nte siita jaŋ taabuloo 55,000 taabuloo le wo ti. Moo saba doroŋ domoroo ti. Wo baatariyaa, moolu te suŋ na wo la jaŋ de. Anduŋ fanaŋ, I am calling on those people who are bringing people, ɲiŋ Wally Seck and this so-called Youssou Ndour and stuff. People will sue you. Billahi, wallahi, people will start suing you. Because if I paid my ticket, n taata jee, n maŋ domoroo ke, n be ali sue la le. Nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye, ali ŋa taa rek. Ali be a je la, sambi ali be a je la, moolu be a start ka ɲiŋ moolu sue. Because they pay their money, i taata jee le, i maŋ sii. If people start suing them, sambi i be a je la, i be siloo je la. Yeah. Nte le ŋa a fo ali ye, ali a start ka i sue. Niŋ moolu start ka ɲiŋ moolu sue. When they bring Youssou Ndour next time, or Wally Seck next time, ha, i be a fo la le, a ye make sure ɲiŋ moo bee domoroo ke. Kaatu niŋ i maŋ domoroo ke, i be n sue la le, n be fo la ɲiŋ ne la, n be fo la ɲiŋ ne la. So niŋ moolu start ka i sue, i be régler la. Ali kana i tu jee de. Ɲiŋ maŋ ke comme like ka sii ka a fo jaŋ ko, domori ku complain loŋ, o Demba. Hey, ɲiŋ mu gala dinner le ti. Ɲiŋ maŋ ke Jaliba show ti, o Demba show o party. I ko bo le ali naa gala dinner. Okay? There's a difference between dinner and show. Ali moolu kumandi dinner le la. I ye moo wo moo je jee individual, i ye 3,500 le joo. Puru wo suutoo, puru ka taa ka i faŋ seewondi. I don't have nothing blame them. N naafuloo be n bulu le, duniyaa sukuru. Nte Serigne Capacol, n naafuloo, n na duniyaa m be a sukuru la fo potoo juwo to. Ŋa jaŋ ne je. M be muŋ tara la jaŋ ne, jamaa le a loŋ. I be muŋ tara la laakira, jumaa le a loŋ? Jumaa le taata naati. Hey, muŋ ne ali jaŋ ne je, ali jaŋ sukuru fo potoo juwo to. Ali jaŋ sukuru fo potoo juwo to, ali ɲina jaŋ ne la. Nte buka sinka miira jaŋ ne laakira. M be miira laakira la muŋ ne la? Ha? Jumaa le taata naati. Hey, i ye muŋ dookuu i ko le tara jaŋ ne? Muŋ ne i maŋ muŋ dookuu, i be wo tara la jaŋ ne le baŋ? I te wo tara la jee. I ye muŋ dookuu i ko le tara jaŋ ne? So, wo le nte buka worry jaŋ ne la. N ko ŋa jaŋ ne je, m be jaŋ ne tee la fo potoo juwo to. M be jaŋ ne tee la fo potoo juwo to. Woto ali ŋa ɲaalu yele. M be ntolu Gambiyanolu kumandi la, ali be a start la ka ɲiŋ moolu sue. Niŋ ali ye i sue, ali ye i samba kiitoo, ali ye a fo ali la kodoo, ali lafita wo la, aniŋ fanaŋ ali ye time muŋ waste, aniŋ fanaŋ i ye faniyaa muŋ fo ali ye. Niŋ ali ye a start ka i sue, wo be i ɲaalu yelendi la le. Ali kana ɲiŋ moolu, ali kana ke, because Youssou Ndour is coming. I be a ke la le fanaŋ Youssou Ndour, niŋ ali maŋ start ka ɲiŋ moolu sue. You guys need to step up now. This is our country. Niŋ ŋa a je ko ɲinnu be ali la kodoo baatara yaa. M baadiŋ, wo le keta comedian ti i ka miŋ kumandi Baba Jah. Ate fanaŋ be a la complainoo tandi kaŋ ka a je ko i ɲanta ka Gala start le ka i sue aniŋ fannaa jamaa, miŋ keta promoter ti, a ye a tandi ko i la soundoo niŋ faŋ maŋ beteyaa aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, a maŋ jere diyaamoo siyaa jee, baawo ko cokoroo ka diyaa woloo daa le kono. Ate faŋ maabeeta jee le, wo kamma la a la video tandita, a ye kumakaŋ miŋ tandi. Diyaamoo te siyaa la tariyaa kono, m be kuwo miŋ tandi la wo le keta Wally Seck ye kuwo miŋ tandi Gambiyanolu la kuwo to, kabiriŋ a la programmoo bota a la. N se wo juubee tariyaa kono, ŋa naa ali saayiŋ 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 kayiroo fanaŋ kono, m baadiŋ. Bambi, kii Wally, tey li nga def Gambie tey, lii danga leen ko beral loxo wala? Waaw, mais xam nga nag ñoom Yàlla dafa dogal ñu nekk ñoo xamante ni dañu bokk ci sama doole. Bëgg nañ ma fu ne. Ku ne xam, yow dem nga Bercy, dem nga ci stade yëpp. Ànd nañ ko maak yow. Xam nga li Gambien yi di daj pour man ma am ndam. Xam nga Gambien li ñuy daj pour man ma am jàmm. Su ma ñëwee dootuñu am jàmm. Ku ne xam ne seen robe bi ñu sol dafa cher. Lu waay mën a wax, xam ne Gambien dafa mën a sañse pire. Solu nañ moom pire sax. Dañoo ñeme jënd. Donc dépense bi ñuy def balaa may ñëw rek, c'est extra, mënu ma leen ko fay. Mais mbaa xam nga ni table yi ñu bari lekkuñu parce que nit ñi dañu bari, ba am na ñu jënd table ñoo xamante ni lekkuñu, naanuñu parce que amatuñu woon fu ñu leen def. Lekk bi dafa gaaw a jeex parce que nombre bi dañu xaw a bari. Wally la, fii bu Wally di ñëw, lu ne possible. Mais lan mooy sa secret, Wally, secret? Mbërum Yàlla mi daal. Xool naa ci kaw. Moom mi nga xam ne kenn xamul foo koy natt. Waaw. Foo lamb rek ma nga def. Waaw. Foo jàpp ni moo gën ci yow, boo ko lambee rek mi ngi foofu. Sa digganteeg Matutu Konté, àdduna bépp moom la ñuy waxtaanee. Ñu jël ñu ñun ñi nga xamante ni ñun waa Feeling Dakar, jàpp ñu ndax yow, jox ñu lekk, naan, hébergement, lépp. Waaw, la Yàlla dogal, moom suma sista la, sama xarit la, Makutu. Sama jigéen la, ku bëgg Wally la. Ndax yow yàgg nga génn, yàgg nga xam Gambien yi du tricher. Gambien bu la bëggee, bëgg na la. Su la bëggul da la koy wax. Gambien du faux. Su la yëgul rek da la koy wax. Donc moom Makutu bëggeelam ci man dëgg la te mi ngi koy wane. Ma ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, Yàlla. Sa album ban morceau moo la ci gën a neex? Waaw, loolu problème la. Mais ñun sax dañu am problème. Waaw, dafa mel ni dañ la may jamaa ci kaw scène bi. Waaw, ñoom gars yi ko, Makutu tekki na ay jaaroom. Waaw. Dieynaba Dabo tekki na ay jaaroom. C'est des bagues en or 21. Gis nga, ñoom de dañuy tekki rek, man su ma ñëwee Gambie dañuy tekki. Mais gars yi dañ mel ni léegi naa la. M baadiŋ, m bee le moyi ɲoo la, ali baraka baake ali la moo kuuɲiimaa la, kayiroo kanoo faw Gambia bankoo kaŋ, ŋa wo le soto ali la bii.